he puli he pōnei kua tokalonga ni whakatali ke maua e tau pū wakalele, ka mātai he tau mahina e kua mole. Ko e taha maweheanga fōu ke lata me tau whahi fusika. Mo tau whanau he wahenga ono, he aonga he tau whanau I kiki kua manaki ke watu ke he aonga tukolunga he tau kahau. Whakaalawhalahi atu kua oko Esther Pāwihi, hanei he tau tolo tau walatala tutupu ke lata ia mea whiawhi nei. Whakamua tahe mga whaoa kua whai mga aho he lali ke maua tau pū wakalele ke liliwa atu ke he motu ko New Zealandi ha kua ngā ngāo lahi e matua tāne. Pe he a Craig Ryburn, whakaue ni he maua e tahe na whaa he mahina e kua mole ke whinatu e hana toko ua ke whileweia mo he hana matua tāne ne ngā ngāo lahi. Ka nāka I whai pū wakalele ke oatua ia me toko ua e tau whanau. Whakaue ia hako meki ke maua e tau pū wakalele hao whalaile e kua mole mo e oatua e alo tūlu. Mai longa BCN News tokalonga whoki tau tangata ne nākai maua e tono whaa wakalele he tau whahitau pui kua mole. Pe he mai a Craig Ryburn, lalia ia ke no whoki taha wakalele mai he whalu motu, mo kumi atu whoki ke tau wakatonga. He manako ke hoko atu ke maua e tanuanga he matua whunga wai hana, kai kua tanua ia he whahitau pui kua mole. Whakauia ia ko maua e pūwakalele ke watu lau tūlu he aho whlaile kua mole, pe he a Craig whakauia ia ke he tatangatanga hua he kautaha Pelenis Travel. Ka koe pihia ni e manaka tupu he taha ni e wakalele ne lele mai he whahitapu. Koe whakaue ni a ia ko maeke ke maua e pūwakalele ke watua a ia mo hana tau whanau he aho whlaile. Pe he mai e taha he tau takitaki he kautaha e New Zealand ko Brent Roxburgh. Koe lima e tau wakalele he wholau wakalele e New Zealand ne nāka I whakangahua he tau mga honei, ha koe le kua mo e tōtua e tau whakaholoanga he tau inisini. Pe he a Roxburgh mai longa e mga hala nei, tō tokalonga I tau tangata ne whenonga mai ki NIUE, koe mena ia kua ua e wakalele ke lata mo e mga hala ki lisimasi mo e tau fōu. Taha e maweheanga ni whakahingako US Treaty ne whakamolia he tau motu e Pasifika ke he maangana ko Suva he tau whahitau pui kua mole. Koe maweheanga nei mahuinga lahi ke lata mo e tau motu e Pasifika ke maua tupe mai he motu ko Amerika. Koe onongo fulu e miliona tupe Amerika he tahi tau ke tufa ke he tau motu kua Talia ke he maweheanga nei. Toko hongo fulu e tau motu he Pasifika kua whakamoli e maweheanga nei, ko e tau motu ko Palau, mo e motu ko Marshall Islands, atu motu Federated States of Micronesia, Nauru, New Zealand, NIUE, Samoa, atu Solomona, Tonga, mo e motu ko Vanuatu. Ko maweheanga nei kua whakamoli ai mo e motu ko Amerika. Kua whakamole ma weheanga nei ke whanoanga lahi ne whakahoko ke he motu ko Fisi he tau whahitapu e kua mole, mo e matutaki ke whahitapu nei. Ko iki pule he whahinga hoa fusieka he motu ko lilifu ko Asamoah Ainu, mo e taha ofisa mai he whahinga hoa fusieka ne kua whalataha atu ke whanoanga nei. Ko e whanoanga nei ke uafulu mataha aki he Western Central Pacific Commission, ne takitaki ai he pulotu ko Dr. Josie Tamate. Pe he mai e whakailoanga mai he matakau Forum Fisheries Agency, ko e maweheanga nei ke whakaatai tau tonga fusieka he motu ko Amerika ke fusi e tau ika ke tau walatahi he Pasifika. Mau ai onongo fulu e miliona tupe Amerika he taha e tau ke he wehewehe ke tau motu he Pasifika. Tō whai tupe whoaki e motu ko Amerika ke lato me tau whakaholoanga ke ahi mo e matakaki ke he tau wakatonga fusieka kai hā ke he atu Pasifika, lalafi atu whoki ki ai tau langamatai ke lata mo e tau whakaholoanga ke he hikianga he kalai mete. Ko e tau hātakianga mai he whahinga hua malolo sino hanga au ia ke he ngangau pikisia ko e koholoa. Ko liu hātaki ai ke he tau whawhanga pepa he whahinga hua malolo sino ke e matakise mo e pui e tau malolo sino ke aua maua he ngangau koholoa. Ko e kakano kua whakailoa ai e hātakianga nei, hā kua iloa ai ke he motu ko New Zealand, kua tokalonga e tau tangata ko maua ke he ngangau koholoa, ka mata he tau mahina e kua mole. Ko e tau whakamailonga ki he ngangao koholoa, ko e tunga ni e tau whakamailonga ki he ngangao flu. Ko e tawhi ihu, sihe tu mau, vela, mo e koho tu mau, mo e lewa whoki e koho. Tunga whamahani ka nāka i malolo e sino mo e maua ki he tau whakamailonga pehe nei, si kumi atu ki he whahinga hua malolo sino. Pehe mai e tau hātakianga ke pui, ne ke maua he tau whanau muke, nāka i la tuia e tau taha tau. Taha e whakakoanga ne whakahoko ai ki he motu he tau whahitapu e komole, ne whakamatapatu ai he ofisa he tau leo he motu ko Australia, ke lata ai me tau leo he tau motu e Pasifika. Ko tau whakaholoanga nei ne whakahingoa ai koe Cyber Safety Pasifika. Hanei a Losana sione holo me tau walatala ia.
Pehe mai e te pulutu ko kisi e mali kisi he te mahani kolokolo wao, he tau tangata ko lauia i he tau tangata he tau motu he Pasifika. Ko tau puhala whakahoho ke fua ke tau tupe, mai whaalo tau mahani ke lea ko tau si ai ke he tau internet. Ko tau whakakoanga mauinga nei moi kua manako paua ke e matakau leo leo Australia, ki o mai ki tau se tau whakakoanga nei ki NIUE he tau nei. Whakawela hia mautore ke he tau leo leo AFP ne o mai Australia, hakoi halotora oli ki o mai ki e motu nei, ki tau si whakakoanga nei. Mahuinga lahi tau whakakoanga pehe nei, ke lata mo i tau leo leo, hi atu Pasifika. Koe whakakoanga nei ne tau si powaki ke lata mo i tau leo leo ni whao o atu ki tau maanga mo i tau matakau he tau motu alotonu, mo i whakako mo i langomatai ki tau si tau community policing, ki tau maanga alotonu si mahuinga mo i aonga he tau whakakoanga nei ki alotonu, ke me ki alotonu ke mama mo i ua i tau puhana, ke whakako e tau tangata he tau motu alotonu, he tau puhana ke pui pui tau umui alotonu ke he tau kupenga hila. Talahau mai e te leo leo ko Timothy Wilson, ko whai kumikumi anga lau tūlu he tau mga aho kua mole, ha ko whai tangata he motu ni lauia ke tau likua, mo tau tupe kua kaiha ai he tau tangata kolokolo wao, ke tau whawhonga pepa mo tau kupenga hila. Pai keisa motora nei kumikumi ki ai he tau tangata mai tau atu motu, ne matutaki he tau tangata niwe harotoro he motu nei mo i kai hai tau tupe alotoro. Tahe keis ne molea he honfunu awhi na ala, he kai hai tangata. Si whai tangata fuki ne kai hai tau accounts, i tau Facebook accounts, i tau tangata. Mui whauru fuki ne tau si tau phishing schemes. Koe tau phishing schemes, koe click koe ke taha link. Ka ai koe link ne manatu a koe ka ha, koe link mooli, koe link ne whakawai he tangata i tangata. Si a mana ki tangata ki whakatau taha loa, po ke kumi taha lang matai, fua ki tau tupe, kai ka ei whanau i tau tupe ia ki he tangata ni rata ki whanau ki ai, si koe tau tangata kai hani, o ke tau tupe ia, mui whanau ki lang matai tau ngahua ke lea halo tau. Si whai case pihia NIUE, si linga tau whai fuki he ano iha. Koe whae te puka male ne watua e matakau nei ki he aonga toko lunga, ki he whakakisi halau tūlo tau mena nei loa mai he tau whakakoanga ki he tau whanau. Koe tau puhala ki mai longa ai he tau whanau e tau mahani he tau tangata kolokolo wao, ne lari ki he whakahoho he tau whanau ki he tau kupenga hila me tau whawhonga pepa. Koe tau likua nei, lau ia lahi he toko longa he tau tangata he tau mangaho nei, ha koe tau telefoni o ta whano, koa longa mai muka lahi ki maua. Alo Sansone holo mai BCN News. Koe taha e tau amamna kianga he whakatuwhono ke liu whakahui e tau whakaholoanga ke lata mai tau tuhi oli ke tālanga whale ke putoia ai e tau koloa fire alarms kua lata ke tuku ke tau whale tā whou. Pe he mai e ulu whakatonu he whahinga hoa papiliki kua lata whoki ke whaihikianga ke muitua ke he building code. Koe tau amana kianga nei he whakatuwhono puna mai ha koe tau kaina kua vela he tau tau e kua mole. Moe taha fōki kaina ne vela he mahina kua mole ki he mangana ko ha kupu. We he mai e ulu whakatonu he whahinga hoa papiliki ko Clinton Chapman, nā kai whakamata whakatuwhono e tau fire alarms ke tau mga honei kai tohia ke he building code ha NIUE kua lata ke whai. Koe mena ia kua manaki ke whakahui e tau whakatuwhono ke tuku ki ai. Pe he mai ia koe lau lahi he tau kaina mo i tau whale tolo he motu nā kai whai fire alarm si pihia ni mo i tau ofisa he whakatuwhono. Kai aha iai e tau fire extinguishers, mo e kua lata ke kumi atu ke maua e tau koloa nei, mua atu ke lata mai tau kaina he tau mamatua ko momotua. Nā kai hoko sia e tau whakatūtalaanga ke he taha maweheanga ke lata mai tau koloa plastiki ne ota ai ke he lalulangi. Ke he tau whonoanga lahi ne whakahoko ai ki he motuna ko kolea e whaitapu e kua mole. Molea e ue seau e tau motu ne whakalataha atu ki he whonoanga nei ke lali ke maua e taha maweheanga. Whinatu ai whoki e ulu whakatonu he whahinga hua takatakai motu ke he whonoanga mahuinga nei. Molea e tahi seau e tau motu putoia ai e tau motu Pasifika ne manako lahi ke whai maweheanga ke pui ke he tau whakaongaanga mo e tālanga anga he tau koloa plastiki. Ha kua tōlahi e lauia ke he tau ota. Koe ua e tau he whakatūtala mo i lali ki maua taha maweheanga.
Koe ulu whakatonu he whahinga hua takatakai motu he whakatawhano NIUE o Hayden Tālangi ni whinatu ke he whanoanga nei mo e whakakise hana tau manatu ke kau whakalataha mo e tau motu atu Pasifika ke moua taha mawaheanga kai behea ia uka mo i vihu e tau whakatutalaanga. Behea ia ke he whawhonga pepa pese ni he loa mo e uka e tau whakatutalaanga kai mahuinga ke whakatumau ke tutala mo e lali ke moua e tau mawaheanga. Ko tau motu lalahi, ko e motu ko Saina, Amerika, tau atu motu a Asia, mo e tau atu motu a Lapi, ne tālanga e laulahi he tau koloa plastiki he lalulangi. Kua manaki ke matutaki tau whakatū tālanga ke moua taha maweheanga, mai tau koloa plastiki ke tau fōu. Koe taha he tau mena mitaki ke tau whakaholoanga kumikumi ke he tau vevela he tau kaina po ke Cool Roof Study. Ha kua maeke ke kisia e tau malolo sino he tau tangata kua talia ke putoia ke tau kumikumianga nei. Pese ni koe kamata la ia e tau kumikumianga kai kua kisia ke he tau fuafuaanga whalu e tangata kua tuku atu ke he whahinga hua malolo sino ke liu sivi foki ke he halau tolu a tau toto toko lunga po ke ngangao suka. Hanei a sana sioni holo me tawala tala ia. Koe tau whakaholoanga ke lata mai kumikumianga mahuinga nei he aonga Pulotu University of Auckland ke he motu he tau mangaho nei, ko hoko tua ke he mangaho ke whakamea mo e wali e whaulu he tau tua whale. Koe matakaunga hua takitake e jet sea ki motu, mo e ko hoko mai paua ki tā tangata mai motu ko Nisilani, ke kamata e tau wali mo e whakaako foki ke alau tūru ko ngā hua ke whakamea mo i wōle tau tua whāle. Ko manako whuki ke kumi atu ko haini whia manako, ke ngā hua mo i matakau wali nei, ke kumi atu ke o Jamal Tālangi Vedriaki, ko ia taha ni ngā hua ke he tau kumikumianga nei. Ko i ofisa hana ke he whāle mai tau likua tupu whakaofu i whanua kula. O sana soni holo mai BCN News. Ko kisia ai ke he whalu a tau matakawi tala haua he motu e tau mahani hemu he whalu tangata, kua tohi mo i pili e tau whakasino ke he whalu a tau koloa he whakatuwhono tunga e tau whale wao. Nā kai whiawhia e ofisa mai tau tangata whananga vēwa ke he tau mahani nei, mo i hāta ki alau tōlu ke he tau tangata osi ke aua whakatākiwa e tau matakawi nei he motu. Ko e tau matakawi ke whiawhia mo e whakaonga he tau tangata osi, kai kua whakaseseki e tau tohi tākiwa mo i nā kai hanganga mitaki ke he kiski atu ki ai. Kua uka foki he ofisa ke whamea. Koe whahita pue kua mole ne tolo atu ai e tau mamatua, tau mga whaoa, mo i tau ka pisinga he tau whanau, he fufuta tau wahanga ono, he aonga he tau whanau iki, kua manaki ke watu ke aonga tukolunga he tau kahau. Koe tau whakaholoanga he aonga kua whātau se he tau e kua mole, kai mahuinga e tau whakaholoanga he tau nei, haka whakamanatuanga he tū limong funuta o pule whakamotu. Kua watu foki e matakau BCN ke tapaki e tau ata nei. Mole e ua fulu e tau whanau kua manaki ke whakausi mai mai aonga he tau whanau iki mo e oa tuku he aonga tukolunga he tau kahau. Kua fulufuluala e tau seo seanga sino halau tōlu ke lata mo e aho mauinga nei ke halau tōlu a tau momowi whakaako. Koe tau whakaholoanga kua takitaki ai he tau whai aonga he wahenga ono. Tuku atu e tau whakalilifu ke he tau takitaki, ulu aonga ko Carol Edwards, tau mamatua, tau mga whaoa, mo i tau kapisinga. Kua whakalataha mai ke whiawhia uloa, mo i tau whanau he wahenga ono. Kua whamatala i huku i ki pule he whae whakaako ko lilifu ko longo seo manu, ke whakamunuena e tau whanau ke lakanga fū, he tau kahau, mo e whakaue atu ke tau mamatua, mo e tau whaiaonga. Kai mui tua tōu ke mahoni he tau whakamawhanaanga, tunga ia korongo nei mutoro, mai ia he mtoro a tau whaiaonga, ne whakaako ki mtoro ki he tau whakahiku nei. Wahenga ono whuki nāu si hake ki he aonga toko runga. Pihia na mtoro e. He tokoronga he tau waham na hoko ki he wahenga fitu, whakamua atu na hoko ki he wahenga hiwa, ki he tau aonga tua. Si whakawela i mahaki ma mutupanga hau ki hea fiaf, whakaue ki mtoro i tau mamatua, ne reveki hea tau toro te whakahere, whakamea i tumina tui, tau si tau kai, ke lata ia mo rau toro he tau aho taki taha. Ni whamatala i fōki e toko tūru e tau whanau mai e tau wahenga.
Whakamonu ki mua hea toa. Ke awhi fulu ala nei ko maeke o motolu ma tau matua, tau taki, tau mga whaua, mai tau kapisinga ke whakalataha mai, ke aho whakamailonga nei he tau whanau wahenga ono he tau uawhe mo ua whunumawha. Liga whakawhiro mai mahani o kamotu, whakamole mai ka pihia. Kai lau au whai mena furuala whoki ni ne ki sia motolu, ia mautolu taki toko taha. Ke manatu aki a mautolu he tau aho ne ngaloa ngaia. Kia munuina a mutolu e tau whaianga. Leoni au tuku atu e tau whakalofa atu ke he tau lilifosi ko hoko mai ke awhi nei. Principal Carol Edwards mo tau whaianga ha NIUE Primary School. Tau mamatoa mo tau whanau. Kai mua atu ke haku a tau kapisinga e wahenga ono mai a mautolu a tau whaianga whakaelele. Mrs. Simelika, Mrs. Ulukita, mai haku a whaianga NIUE Fijian, Mrs. Silikiwai. Hofi atu, tau whakalofa ala I mahaki atu, ke mtolo osi e awhi fulu ala nei. Wahenga ono, kalanga mai. Ko tu whatuwhai e tau whakamailonga halo tūlu ke mailonga ki e mahawinga e whakausi mai he aonga he tau whanau I kiki. Ko tokolonga e tau mamatua mai tau kapasinga, ko watu ai ke whoa ke tau whakalofa mai tau kahoa ke lata mai tau whanau. Tuku atu e tau whakamunuina ke lau tūlu ke he tau kahau, ka watu a lau tūlu ke he aonga tukununga. Losana sa ne holo mai BCN News. Tō taha fuluflua le tau whakaholoanga ia he aonga he tau whanau I kiki. Tuku atu e tau whakamunuina ke lau tūlu kua amanunaki ke watu ke haonga tukulunga he tau kahau. Pihia ha tau tōlu tau walatala tutupu ke lata ia mo puuli he pōnei. Tō matutaki me tau walatala tutupu whakaperitania mo ana makapelu ke he pō tuloto. Whileweia he tau ngāhana, tuku atu tau I whakamunuina ke pō, munuina pō, nono whaka.